Ezinye izinto, ezinye challenges odibana nazo ekhaya, odibana nazo emsebenzini, odibana nazo emtshatweni, azidingi into ezininzi, azidingi ubuthethe, but they just need a wise heart, ube nenhliziyo ehlakaniphileyo noba kuthi kwenzekani, kodwa wena ukwazi ukumelana nazo. Wenhliziyo yami, mawuhlakaniphe. Zithi zifika kodwa uthi wenhliziyo sekungekho mnandi yami, uyicenga inhliziyo yakho.